Ia e muamua lava ona ou faatalofa faafeiloai i paia lasilasi ua aofia i lenei taeao. Ia ma o au e le i tu e fai sau molimau, ia ae ona o le manao lava o si o matou aiga, tau lava ona ou sau tulai atu e fai sina au molimau, o au e lava tele le ma mafutaga ma lenei teine. Ia e moni lava o nai ou uso ma ou tuafafine, e le lava sa latou mafutaga ia Fualaau. A o au ua lava tele lau mafuta ia Fualaau la na ma feola faatasi mai Vailoa. Ia toe oo i le mea na matou o ai i Amerika Samoa, sa ma nonofo faatasi foi i le matou uncle lea o lo o i ai nei. Ia ae moni lava molimau uma lava. Leai ma se molimau a ou faalogologo mai e sese. Sao uma lava molimau leaga o le tagata lenei e ese le fia aulelei. Tagata lenei o Fualaau, o le teu ia. A o le tagata foi e ese lava le alofa. Vaitaimi o matou nonofo i Amerika Samoa, o le faalogata ia i si a matou uncle. Ia ae a fasi la, o au ou te oso atu e tali, ae faliu mai le matou uncle lea, fasi faatasi ai ma maua. A toe fasi la Fualaau, te le toe alu e toe tali. Faitalia ana ia ia. Ae ese foi le logo malie o siufofoga o lenei tamaitai. O le mea e pito sili ona taua ia te au o se tagata e ese le loto alofa. Vaitaimi o le talavou o lota olaga, taola i luga o le marijuana ma le pia, tulou lava le mamalu o le tatou Faalapotopotoga. O lo o silafia e tagata Vailoa Palauli lea foi e alaala mai nei tagata, latou te malamalama i lou tagata ma le olaga sa i ai. Le mea na matou i ai, a maua lou totogi ina ua fai mai le tala a le matou uncle, faamuli lelei atu ma tamaiti i le fale. Maua o le a o i Upolu. Ia ona o loa lea ae tuu le matou faamuli ia te au. Ou te matua, ia ma si teine o Fualaau ma nai tamaiti. A o le mea ua tupu, a maua lou totogi, o le aso lava lena ou te le oo ai i le fale. Ou te alu ou onaona solo. Ae a maua totogi o Fualaau, ou te sau ae faasino mai lou ofu, faatau lou ofu. O le mea lena e le taitai ona galo ai ia te au le teine lea. Le taimi lava na sau ai i inei, sa ou alu lava ou fai atu i si ou uso lea, tatou o ia e asi se teine o Fualaau. O le taimi na ou vaai ai na maligi ou loimata, na matuai sui lau vaai. Sui lau vaai i ona foliga. Ua paee, ae ese le lalelei i vaitaimi o talavou o lona olaga. E pei o mea na e faigata ai lava ona faagalo lenei tamaitai. Ia, ua faigata ona toe fai atu i se tala. Ae na matou o i le aso a o malamalama, molimau le agaga o le Atua, molimau foi ia nai ou uso na matou o. Fai atu lava lau tala la e pupula mai Fualaau. Fai atu Fualaau, aua ne i e toe tapena i le lalolagi, tapena lou agaga mo le Atua. Tapena mo le lagi. Aua ne i e toe tapena i le lalolagi. Aua ua ou iloa, e faamalosi lava le pupula mai o Fualaau ia te au, matou, ona o lea ua vaai mai i le matou o atu. Sagisagi fiafia mai. Tasi lava lau vaai ia Fualaau, e le iu i se lelei lona maa. Ua leva ona malamalama, ua faigata, ia ua tatou iloa uma lava tulaga o lea mai, se tulaga e faigata tele. Ia, ae ou te faafetai lava au, e eseese lava auala e fai e le Atua. Ua leva ona matou valavala, a o lea ua toe mafuta atu ai ia Fualaau i ona toe taimi. O lana toe manava i totonu o le aiga lenei. Ua mafai ona avatu sau tala ia Fualaau ma ou faalototele atu i ai. Na oo i le Aso Sa ou alu ave lana faamanatuga, avatu le matou faifeau, e i ai si ou tuafafine lea e mai i le kanesa. Ou te manao e ave i ai se faamanatuga. Na ma o lava ma lou uso laitiiti lea o Mika ave i ai le faamanatuga. Matou fai le tatalo. Matuai fiafia lava. Lagona foi ai i lou loto le fiafia, ae maualuga ai lou vaai o fualaau, e le oo lava i se lelei. Ua faasolosolo atu lava lona tino ma tele mafatia. O le aso mulimuli ona ou toe oo mai i fualaau, ou fai atu i ai se i uma ou alu atu ma se pusa sosisi e fai ai se tou meaai. Na ona ou manava lava ou te le i oo i le matou fale, ae sa ou faasasao ai lava i o i le fale o Vailei. Ou alu atu loa, ua ese lava le tulaga ua i ai, ua le iloa mai au. La e manava a ua le iloa se tagata. O se tulaga na maligi ai ota loimata foi lea, lota vaai atu ma le tiga o feagai ma ia. Ia ae ui i lea, ia, o le Atua lava ia e pule i le ola, pule i le soifua ma tatou ola. Leai lava se tasi e failoto, ia e pule lava le Atua Silisili Ese. Pau o lea, ia talofa i le fanau ma le tama o le aiga o lo o tagi mai ala, ia aemaise foi ona uso ma ona tuagane o lo o tagi mai ala aemaise o le aiga. Ia ou te faamaise atu le agaga o le Atua, paia o le tatou aiga, faafofoga mai si o tatou tama, autagavaia vaalele. Ia e maua le lototele. O lea foi e lototele si o matou tinā nei ia Vaelua, ia aemaise o le paia o lo tatou aiga. Ia, paia e o le tatou nuu, ia aemaise o aiga galua. Ia, malo lava le pele ia te outou o lenei teine. Faafetai i lo outou agalelei. O a foi mea ua outou faagaogao ona o lo outou agalelei ma lo outou alofa i lo matou tinā, o lo matou tuafafine, o le Atua lava ia o le Atua o manuia, na te faamanuia ma faatutumu mea ua faagaogao ona o lo outou agalelei. Manuia lenei aso i le alofa o le Atua. Ia, o le a toe tuu atu le avanoa i le susuga i le Taitai o le Sauniga, ia mo le faaiuina o le tatou, ia ona toe maua ai lea o se avanoa. Ma lou faaaloalo lava, faafetai.